nga tugutan ang pagbalik sa 5-on-5 practice. Balita Entertainment, Miss Earth 2020 Virtual Coronation, pati gayonon sa Nobyembre 8. Samtang sa Balita Special at ang pag-istorya ng mga tips para hindi mangin toxic. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginabantayan karon sa Pag-asa isa ka low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sa weather forecast, ginpahayag ni Pag-asa Weather Specialist Raymond Ordinario nga katapusan nga nakita ng LPA sa kalayon nga 540 kilometros na sidlangan nga bahin sang Tuguegarao City, Cagayan, takna alas 3 ng hapon. Bangod sini, ma-ekspersyahan ang magalumon nga kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan, pagpangilat kag pagpanagob sa nasidlangan nga bahin sang Luzon, kalakip ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon kag Bicol Region. Apektado man sini ang northern kag eastern section sang probinsya sang Samar. Posible man magbasko ang LPA kag mangin isa na kabagyo. Nahimo man nga mangin tropical depression ng LPA sa masunod nga 48 oras. In kaso mangin bagyo, ginpahayag sa Weather Bureau nga pagkatawgon ini nga Bagyo Karina. Samtang ipahayag naman sa Pag-asa nga mangin maayo man ang panahon sa iban nga bahin sa pungsod. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Cabatu de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo Bacolod sa Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay,
at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ay oras ginadulong sa kaalawan sang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. This portion is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, kinkumpirmahan ni Bacolod City Vice Mayor Sid Familiaran nga magabato na liwat ang syudad sang mga locally stranded individuals halin sa Cebu kag Manila apang ila iapilar sa nasyonal nga tubtob sa 600 lamang ang batunon kada semana agud hindi maginutok ang mga quarantine facilities. Sunod kay Familiaran, may bakante na nga quarantine facility sa karon. Apa ang problema tungod madamo pa sang pending ang resulta kag madamo naman ang nagareklamo tungod sobra na sila sa 14 kadlaw nga quarantine period. Duran pa ni Familiaran, in kaso nga magdagsa ang mga LSIs, posible mapilitan ang syudad nga mga bahis ang panibag-o nga suspension. Sa Rimuluan, ang 2 ka semana nga suspension sang biyahe para sa mga LSIs ang natapos na kahapon nga adlaw, Domingo. Kung request ni Mayor, ito nga 600 a week lang. May vacancies kita dira, but dumudamo dira pending results o ay pakagwa. In fact, dumudamo na ganing reklamo kaya tagbayang 18 days na ito sila. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Magabalik na subong nga Lunes, Hulyo 13 ang biyahe sa aeroplano kag barko sa kaya mga locally stranded individuals kon LSI pabalik sa Negros Occidental. Sunod sa Provincial Incident Management Team, ini ang limitahan na lamang sa isa ka sweeper flight kada semana kag isa man ka biyahe sang barko kada Miyerkules. Ini ko mga LSIs ang i-quarantine sa Yolanda Housing Village malapit sa Bacolod Silay Airport nga sara makakomodar sang 200 mga persona kag plano pa nga pasangkaron sa tubtub 500. Una nga ginmando ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang 2 ka semana nga moratorium sa repatriation sa mga LSI sa Western Visayas kalakip na sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod agud mapunggan ang pagdamo sang coronavirus disease.
Magahulat naman ang siyudad sa Bacolod sang hard copy ng ipagawa sang nasyonal angot sa pagdumili sa pag-home quarantine sa mga nagpauli alin sa ginakabig high-risk area sa COVID-19, ilabi na sa mga asymptomatic. Suno kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran kung magawa ng kopya angot sa mando, gilayon ini nga ipatuman na agod nga malimitahan ang paglapta sa COVID-19. Ginehemplo ni Familyaran nga nagka-issue ang pag-home quarantine tungod may mga naglapas sa quarantine protocols kag manamo ang nagpalambot sa reklamo sa kahangawa nga malatnan sang virus. Girin klaro ni Bacolod City Councilor Israel Salanga nga nagapadayon ang pag-abot sa mga returning OFW sa syudad halos kada gabi kag sa kagahon kag nagapadayon man ang graduation kag pag-discharge sa mga OFWs nga nakatapos na sa quarantine period kag nagnegatibo sa RT-PCR test. Suno kay Salanga wala malakip sa 2 ka semana nga suspensyon sa pagbiyahe ang mga returning OFWs rason nga nagapadayon ang ila pag-cater sa pag-quarantine, pagkuha sang test kag pag-discharge. Sa labing ulihing nga record ni Salanga 27 ka OFWs ang na-discharge kag nakapauli na sila tag sa kapulian matapos nagnegatibo sa RT-PCR test. Isang Friday is sa mga 24 and then ang nagwa naman sa Gina is mga 27. Nagwa naman sa Gina no sa mga Domingo. Another 27 but silingon ongoing ang aton nga graduation ang pag-discharge sa aton mga OFW basta mag-negative sila sa RT-PCR test kag makakomplete sila nga quarantine period. Same time, almost every single night or early morning, nag-aabot ang ato mga OFWs. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Councilor Israel Salanga. Samtang liwat nga magahulat ang local government sang Bacolod sa desisyon sa gobyerno nasyonal angot sa community quarantine nga patuman sa Hulyo 16. Ini kasunod nga magatapos na ang extended modified general community quarantine sa syudad Las 11:59 sang gabi, Hulyo 15. Sunod kay Mayor Revilio Junior Dia, hindi man makapili ang syudad kung anong ipatuman kag ang assessment sang gobyerno nasyonal ang mangibabaw. Duwa pa ni Junior Dia, anuman ang mga desisyon magapabilin sa gyapon nga patuman ang minimum health standard kaangay sa pagsuksok sang face mask, social distancing kag regular nga paghugas sang kamot tubtog nga may vaccine na kontra COVID-19. Nagalaom si Bacolod City DSSD Head Pasita Tero nga ila na makompleto subong nga semana ang pag-encode kag pag-download sang data nga gina-require sang DSWD angot sa pinansyal nga ayuda ang ginahatag sang gobyerno nasyonal pagi sa Social Amelioration Program o KONSAP. Suno kay Tero, base sa ilang record as of July 11, naglabot na sa masobra 95% ang ilan na kompleto nga maproseso. Dugang pa ni Tero, nagapanguna sa Yapon nga kabudlayan na nagapadelay sa proseso among verification kag validation sa mga double entry nga barcode kag pagdeterminar sa mga benepisyaryo nga nagdoble ang ayuda pinansyal nga nakuha sa gobyerno. Ang Bacolod City ang may masobra 100,000 ka SAP beneficiaries, lakip na ang kapin 15,000 ka mga left-out families. Napulo naman ka mga kabanuhanan sa Western Visayas ang patigayunan sang payouts ng Department of Social Welfare and Development Region 6 para sa additional left-out beneficiaries sa Social Amelioration Program karon nga adlaw Hulyo akong buwas nga adlaw Hulyo 14. Suno kay DSWD Regional Director Maria Evelyn Macapobre, ini nga mga lugar amo ang Barbaza, San Remigio kag Sebaste sa Antique, Leso sa Macato, Malinaw kag New Washington sa Aklan, Don Salvador Benedicto kag San Enrique sa Negros Occidental. Duha pa ni Macapobre, ini nga mga lugar ang wala masakop sa kontrata sang ahensya sa duha ka mga financial service providers nga StarPay kag Rizal Commercial Banking Corporation. Bangod sila ang DSW staff ang mismo ang magapanagtag sa ayuda sa bulig sa DILG, PNP, AFP kag local government units. Ginabulubanta 20,000 pesos nga balor sa pagkabutang ang natupog sang kalayo sa sunog nga nagluntad sang Sabado sa Santa Clara Subdivision, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Sila siya ang pagpangusisa ni FO1 Ivan Labansawan, arson investigator sa Bacolod City Fire Department. Duwa ka makwarto ang ginatiniran sang mga timbang ni Anay Negros Occidental Governor Rafael Coscolwela ang nasunog sa diin nagsugod ang kalayo sa kwarto ni Lorinil Amantoy kag naglaton sa kwarto ni Andrew Oliva. Ginkumpirman man nila Bansawan nga wala sa nasamaran sa mga insidente. Nagapadayon pa investigasyon na gudibaloon ang ginhalinan sang sunog. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, magditi
kontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton naman nga nagapangape bala, ginarekomenda naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya mula ni siya ang black coffee nga may mangosteen. Nagabulig panubo sang risgo nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagaparigbo sang risgo nga matapikan sang diabetes. Maayo pa ni siya sa aton nga atay. Nagabulig pa sa aton nga weight loss kag nagatinno sa aton colon. Kadamo sang health benefits nga mahatag sang black coffee. Kag kung black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga mga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. DSWD na pangabay sa paghangop sa mahinay nga pagpanagtag sa ikaduha nga trans ang SAP. Samtang desisyon sang Kamara sa pagbasura sang franchise application sang ABS-CBN, hindi pang katapusan sunod sa Vice Presidente. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Nangabay sang paghangup ang Department of Social Welfare and Development angot sa mahinay nga pagpanagdag sa ikaduha nga tranche ang emergency cash aid sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ginapadali na sa karon sang ahensya ang validation kag deduplication process agud masiguro nga tanan nga recipients sa ikaduha nga wave sang cash aid ang nagadapat nga makabaton kag wala sang duplication sa ngalan sang maka-avail sini. Duha pa ni Dumlao, ginatinguan sang DSWD nga mahatag na gilayon ang ayuda agud ini na maglawig pa ang hulaton sang mga beneficiaryo. Ginpakabay ni Ligan City Representative Frederick Xiao sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga i-require ang mga highly urbanized cities o kung HUCs nga magtukod sa kaugalingon ng quarantine facilities matapos nga nagasige sa ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sulod kay Xiao, kinahanglan nga obligahon ang mga local government units labi na sa Metro Manila nga magtukod sa kaugalingon nila nga COVID-19 quarantine facilities agon makabulig sa gobyerno nasyonal pagi sa pagbuhin sa gina-cater nga mga pasyente sa COVID-19. Nagapati si Xiao nga may kasara nga may LGUs kag may pondo agon na implementar ang nasambit nga inisyatibo. Ginpaydalom sa disinfection ang building sang konsulada sa Pilipinas sa Jeddah, Saudi Arabia matapos nagpositibo sa COVID-19 ang 58 ka distressed OFWs yung temporaryo ginpatiner sa pasilidad. Sa advisory ng paggawa sa social media, ang disinfection ginpatigayon sa bulig sang sanitation company sa Jeddah nga nagagamit sang 3M disinfectants kag ultra-low volume machines agud masiguro nga nasanitize sang maayo ang pasilidad. Ginasaad man sa advisory nga regular nga i-disinfect ang pasilidad para sa safety sa mga may transaksyon kag sa personnel. Nagligad nga Miyerkules, 58 sa 77 ka Pinoy nga nagpaidalom sa COVID-19 swab testing ang nagpositibo sa virus kag may isa nga napatay samtang ginapatigayon ang testing. Ginpayag ni Vice President Leni Robredo nga hindi pa katapusan ang desisyon sa Kamara nga pagbasura sa prangkisa o franchise application sa ABS-CBN. Sunod sa Vice Presidente, ang mga Pinoy lamang ang makapahayag kung bala ang mga mamalidhan ang inpatas kag impartial sa ilang desisyon angot sa prangkisa sa ABS-CBN.
Nagapati si Robredo nga wala pa ini natapos tungod may pushback pa ang publiko. Ginkontra naman ni Robredo ang palayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pagbasura sang franchise application, desisyon sang mga Pinoy. Ginpahayag naman ni Solicitor General Jose Calida nga nahatag ng hustisya matapos ginbasura sang Kamara ang application sang ABS-CBN para makarenew sa ilang prangkisa. Sunod kay Calida, dapat respetuhon sang publiko ang desisyon sang Kamara nga ang TV network hindi nagkaangay nga hatagan sang legislative franchise. Duha pa ni Calida nga pribilehiyo ang legislative franchise kag hindi kinamatarong. Ginkontra man ni Calida ang palayag nga ang makaapekto sa freedom of the press sa pungsod ang desisyon sang Kamara. Gin-ambush sang wala makilalaan nga suspetsado ang salakyan sakay ang duha ka pulis sa banwa sang Taytay, Palawan, lasay sang aga Domingo. Sunod kay PNP Region 4B spokesperson Lieutenant Colonel Imelda Tolentino sakay sa police car sang Police Captain Erwin Carandang, hepe sang Dumaran PNP kag Corporal Mark Russell Evangelista sang ginpalukpan sa armadong individual sa National Highway sang Barangay Abungan, banwa sang Taytay. Ginpadasig naman padalagan ni Evangelista ang salakyan agod nga mapalagyuhan ang mga gunman. Dugang palito Tolentino, wala naman napilasan ang duha ka pulis kag sa karon padayon pa ginahibalo ang motibo kag identity sa mga sospetsado. Magapatikan kun tanis ang follow-up sa Rojas ang duha ka pulis, may angot sa ginakabig nga most wanted person sang natabo ang ambush. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya ring solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga paninlaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman nagka-problema sa mga bukol-bukol sa lawas, cyst man akong tumor, hindi pagpatugaya, hindi pagbabayi para hindi magmalignant, mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule epektibo gid nga makatunaw sa mga cyst, mga lumps sa aton sining lawas, mga bukol-bukol sa aton sining lawas. Ang Santon Plus Herbal Capsule mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man sa Alternative Medicine and Wellness Centers may dalan na renais at ubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sina yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Mangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kaya ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, ka nagapabakon sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ining Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, marami mining antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom sang Mighty C, kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita negosyo, kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa ato naman nga Balita International, naka-record sang 15,000 nga kaso sang coronavirus disease ug COVID-19 sa sulod lamang sa isa ka adlaw ang Florida. Ini na ang ginakabig nga record high sa Estados Unidos. Nalabawan sini ang record sang New York nga 12,847 sadtong Abril 10. Ang nasambi ka pagtaas ang record isa ka adlaw matapos ang pagbukas na sang Walt Disney World sa Orlando kag anti-mask activist. Sa karon nagapanguna sa gihapon ng Estados Unidos sa bugos nga kalibutan nga may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19 sa di naglambot na sa masobra 3.3 milyones nga may masobra 138,000 nga nagkalamatay. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nagtaas naman ang kadamuon sa mga nagabakal sa mga desktop computers karon nga panahon sa coronavirus pandemic. Suno sa Gartner and International Data Corporation, nagtaas na nasambit nga kadamuon sa mga nagabakal sa second quarter sa tuig. Ginpahayag ni IDC Mobile Device Tracker Research Manager Jaitis Obrani nangin dako ang faktor ang pagpatigayon sa work from home kag e-learning. Nagsaka naman sa 72.3 milyonas ka unit sa bugos ng kalibutan ang nabaligya na. Kalabanan nga gamit sini ang para sa edukasyon, business kag consumer kaangay sa paghatag entertainment. Naibuluan madamo naman nga pungsod kaangay sa Pilipinas nga ipagi anay ang pagtuon sa mga estudyante sa online.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos kag 48 centavos, Singapore dollar 35 pesos and 58 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 38 centavos. Kag sa ito naman nga, Balita Entertainment Action Boy, ang Miss Earth 2020 Action Boy. Posible ha, sa November 8 na ang ilang virtual coronation Action Boy. Kaya siyempre, amo naman lang gini uso, subong dawalas tanan virtual na, no? Online. Pati pagpakasal to gan iligad, gina-push nga virtual naman, di ba? Okay, Agree ka man na? Basta ang honeymoon, di lang virtual. Kalay. Kag ang reception was virtual, bros lantaw-lantaw na nakamanig ang awon kami. Ay, kalay. Yeah, guys, aring pagkaon to. Kaya di on pwede akad to, no? So, amo na Action Boys, sa kay di ba nangin madinalag-on yung napatigayon mo ni Action Boys ang Miss Philippines Earth naman niya. Ang tawag na ang ilang coronation, virtual coronation Action Boy. Ang nagdaog di Action Boy ang Belgian beauty nga gikan sa Baguio nga si Roxanne Bayens. Te ado nangin man isang Miss Earth do nangin Pinay? Ha? Pinay? I think taga Baguio. Belgian beauty. Taga Baguio, di ba? Kasi half siguro Action Boy. Saan taga Baguio ka? Ikaw gani. Diba? Taga Angola ka, bro. Sa paano ko alang mo lang sila nga taga Baguio o taga Philippines. Half ni Action Boy, kaya apelido Bayens. So, amo na, hambal ni Carousel Executive Vice President Lorraine Shock Action Boy. Although may naman sila nga may flights na sa mga November, amo na nga pero hindi na pag-i-risk ang live ang kabuhi sang ilang mga kandidata. So amo na basi plan Action Boy pero wala pa nabalaan kaya posible pa ni magbag-o. So abangan ta na ang mga beautiful ginidaan niya. Miss Earth, no? Yes, Miss Earth 2020. Ano to yung isa yung nag-una? Miss Philippines Earth. Miss Philippines. Alain pag na siya Action Boy. Ano yung Miss Earth ya? Ano na niya? Laglain-lain na ni nga Ilog na binibang na kalibutan. Correct. Balita sa sports. Ginatalakay karon sa PBA ang iga-sumeter nila ikaduha nga request sa Interagency Task Force angon sa pagbabalik sa mga scrimmage para sa 12 ka mga teams. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, nasa proseso sila sang paghimo sang dugang nga mga protocols nga ipatuman kung sugta na ang 5-on-5 practice. Naga-preparar naman sila sunod sa iya nga kung inisla ang pahanutan na sa scrimmage para sa professional basketball. Sa karon ang practice kag training per batch lamang ang ginapahanutan sang IETF bangod man sang coronavirus crisis. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton nga mga kaksyon. It's Monday na Monday, so dapat ang aton energy galabaw gid Action Boy. Kag July 13 na la 2 days to go! Para Sildo. Sabi ko para diba? Matapos ang modified general community quarantine. Pwede man. Pero wala pa nabalaan kung ano ang dason na. Bel na sweldo. Ha? Bel na sweldo, maabot lang niya. Laing, gid mo ako nakakuha kaya sa imo nga endorsement. Laing ko may sap. Wala pa bala sap. Nakuha mo na imo. Ang sap, mo ko sap. Sap-sap dala yahaw. Nauga. Dudbling ako niya, sap-sap ang ako niya. Diba? Kasi wala ba ay, among galing, wala kami nakabaton kasi Action Boy, galing ang nakabaton. Sa paano ko, wala kalain. Pero clear mo lang nga wala kayo nakabaton sang sap. Wala naka-apply na pagbaton ko, wala ko naka-apply. Sap-sap lang. Nauga. Gikan kay Chay. Chay Roswell. Sino na si Chay Roswell? Nabigyaw ka sa nakaluta. Okay. Mayo lang. Magkanto ka sa kaluta, kanto ka na kay Roswell. Tindang pida man. Sa merkado? Merkado. Tika daw. Sa simenteryum, Lydia. Nakalain. Kalapad ba sa ugahan sa merkado? Alam mo, dapat may ngalan ako bla ginatag sa imo. Ha? May ngalan ako ginatag sa imo. Sige, dinuugahan ni Chay Roswell. Sige. Okay. Copy. Abi ko sa Cadiz na siya sa La Carlota. Siya gali. Sige. So, sa aton nga balita espesyal subong adlaw Action Boy, ari mga tips para hindi ta mangin toxic nga tawo, bala Action Boy. Makahililo. Makahililo. Hindi tayo makahililo nga tao sa iban man nga tao. Tardo hindi ka daw butiti, bla. Correct. Ang butiti daan makapatel na, di ba? Makahililo. Oo. Kaunon nga how? Ti ambot. Ti toxic siya. Toxic sa mo. Malilo sa mo. Sana lang guro ginakaon sa butiti. Amo na dako ya chan, no? Correct. Okay. So, una Action Boy,
Hindi mo dapat himuan sa Kagwapa. Kinis, correct. Kinis kutis ni Secretary Roque. No? Bailan daw siya bala. So, dito ang action boy. Una action boy, hindi mo kuno paghimuan sa issue ang kada bagay bala. Ang kada giyo mo nang mo kaya issue so hindi. Daw kuan ka bala daw may malisya ka bala permis sa mga bagay-bagay, no? Ara ba lang hindi ka man blatan, bala apektado bala, pero ara ba lang naintrahan mo gidya. In short, ano tawag si mo? Pakialamira ka eh. Correct. So, mo na siya, action boy. Nga dapat mamuyong ka nalang bala kaya para wala tayo issue sa kabuhi, no? Oo. And then, next, action boy, hindi ka basta-basta kung ka mag-react. Labi na kung hindi man to ikaw bigla paiguan, galing kay guilty ka. Nadan action boy, nga hindi man to siya tani. Hindi ka man ikaw ang ginatumon, no? Nga sabi nga daw, misa nga daw kasi nga, iba nga tao, iba ka talaka, kay kamuni mo to. Ano? Gulpi ka tindog. Ano? Sino pa patian mo? Duway ka man niya doon. Kalma bla. So relax ka lang kalma. yan. Okay, kung resulta, kamo pa duwa mainaway. Kaya lain man to kaling kontres to ya. Lain man ya. Kaya kung may reklamo na sa simo, hindi sa pabati-bati simo, hindi agalagi ikaw na kung may ara sa reklamo, hindi makabati-bati mo, no? Pero hindi na sa tubang ni mo pabati-bati. Oo, sa likod mo na. So, wala siya sa likod mo, pwede ka kariyan. Ria ka dahil, hop! Ano naman, ano to? May problema ka sa akon? Ano problema mo, day? Oo, grabe mo. Dumang kag dyan na makulbaan mo, day. Nang ginapamangkot. Hindi mo lang sa mamangkot ka mo lang, di ba? Anong problema mo, day? May problema ka? Pero hindi ko na basta-basta mag-react. Kaya para... Wala ka mo sila, Parpax. So, next action boy, mangin supportive ka kung action boy. Like gusto sang imo friend nga mag-umpisa sang business, di suportahan mo siya. Kung gusto naman sang imo iloy na maka-learn amo to support lang ng Liga Restaurant kita to or si Aksyon Eden. Sa din. Sa parang sang isa tadi ko pod lang nga gabligya baboy. Yes, of course. Kundi pang canvas. Ti balo ka naman yang kung sa baboy lang kadamo. Damo ga order. Hindi damo bla baklan kag damo. Daw ka dugay kisa galikaw man tas baboy mo. Galing kay ti kuan mo ng support. Sir may baboy. Sige kay ngayon mo sa 2 kilo Sino na niya pizza 30 ang bayad niya hindi delivery. tapos pizza ano pa lang tuman? 5 pa lang siguro. Ay, no? Pizza 2 siguro Sa pizza 30 pang delivery. At least advance na yan. Tapos may paginadaya para nga may support, kaya makita mo gina support. Pizza 15 lang bayad ka na yan. Grabe no. Tinagpini mo bayad ka na gali sa 15. Kaya mo pa na ibakal baboy. Ngayon baligya. Yung nga business na. Amo na support nga tutuod. Correct. Diba? Amo na nga bisan sa mga seller, selling na sa mga kindi ka nag-uso ni kay tungod nga damo na dulan obra na amo na. Support lang, bisan hindi mo kinanglan, support. Correct. Bisan ang makaroon sa duga pilit sa sino na. Galing kay pilit galit to kay dapat na makaroon gali pagahan mo pa na iya. Galing. Kaya maguluto gali. Amo na. Ang nagbuligya man. But lang. Pa ko na mo pa nagli padugay kay kon mag-uluto na sa nga do kay init pa nga do ikaw no gapilit sa gali. Padugayan mo pa na pag i-ref mo sa gali para nga hindi sa magpilit na sa iya na nga daw plastic na sulod na nila bla. Tipo support lang. Oo, support lang. Walang lima. Para sa atong business ng baboy, di ba? Pagambal nga, ambaya, matag pila ng kilo, na 240 kung utang, 220 kung cash. Di utangon mo pa, nga layo pa. Layo ka prepare ka na kita yung bayad, di ba? Di ba? Pila na, 240 kung utang, 220 kung cash. Pizza 2 pa lang in-order, yun nakapisa 30 pa to yan. Craving pa pala sweldo, di ba dumawya ka man mag-utang. So, makash ka, gid. Very strategy, no? In fairness, ka lang. Strategize ng mga kawan mo. Nami amo nang the best nga strategy gid nga ang delivery sa pizza 30 ang bayad sa pizza 15. Correct man Kaya amo pa nga atuloy. Ako pre bakal baboy kalain. Order ka cake. Yan sa nung kwan mo nang muna pizza 30. Tapos sumabay di pizza 15 kaya ang imo bayad mo pa na mamakal ingredients. Imo ka ingredients. Correct, di ba? Amo ka action. Amo ka na supportive. Yes, amo nang suportahan na tawag. Nami man siya actually. And then next action boy, mag-ako ka man nga kisa makasala ka. Diba? Kaya mo ginadaan ng iba niya budlay gini
Ako, yung makasala. Hindi niya mag-ako, iba niya. Oo, pero meron na iba niya ako, naakig pa. Sige na lang ako na lang salain. Ako na lang sala. Parang away gamo. Ay, amo na? Hindi niya mo. Kaya may mga tao dahil nga mga self-righteous mo. Nang gusto abin labla daw, tsakto na sila tanan nga opinion. Yes, correct. Tanan lang opinion, daw sila lang yung tsakto. Ako aman nga yung opinion mo, isa daw hindi man na mo. Kaya hindi ka perfect. Because nobody is perfect. Okay. Diba? Because perfection is the best policy. Sabi ko, perfection is intervention. Charot. So, last action boy, magpasalamat. Pinaka-importante sa tanan, ang grateful bala action boy. Kaya kung grateful ka action boy, bisan sa mga gamay lang ang bagay, gaabot sa imo kabuhi, gadamo na siya. Diba? Kaya ang grasya, gabon na si mo, basta kabalo ka magpasalamat. Correct. Pero kung kumod-kumod ka pa. Sino man nabing manamian, mag-atag grasya si mo, hindi ka nakadumdum magpasalamat. Ang lain pa nag-isa, hindi ka nakapasalamat, kaya mo pa. Balaw. Nami man to tanang inata. Nami man to kay naghatag sa sakon tani isang salad blag. Kulang man to. Kulang gatas. Hindi na. Pasalamati na lang. Hindi na pag-i-come, hindi na pag-criticize. So, baba, kulang chest. Kulang chest. Hindi saboroso. Ay, kalain. Chest. Di ba ni cheese? Chest para daw kahampang. Para daw kahampang. Blakag daw ka sosyal. Kadama ko lang birthday sa action boy. Ay, gali. Tigrit na ba? Libog ay ulo ko. Hindi ko makadto na. Way kakatuan sa mga birthday. Kagapon ko, belated happy birthday. Ikaw lang tuwaray kadto sa iban mo kakatuan. Belated happy birthday. Kay kagawad Mira Polidario sa Panokoy. Birthday akapon. Nami yung magpabalo kabla. Belated na. No. Para hindi nakapang-imbitar na. Tapos na to. Oo. Hindi ko kabalong ibang tapos na. Pero nakakatuwa to siya. Ato ko to yaw. Ay, kuya ginimbitar. Di mo siya may ipadala para sa ako. Ay, ato to sa balay. Tigaling. Nakalain si mo. Gibilin mo gila. Lain ba? Sige na lang dito lang to. Kaya basi kulang to gatas niya salad. Charot ang batang ipadala sa ako, kaya gambal sa ako, niya ipahatag to kay Inday. Uy, kung bala ko sinong Inday yung tagaan. Ay, kala. Si Inday sa inyo balay. Basi ikaw to namin niya, Inday. Ambot lang. Hindi galing ka, to naman sa inyo balay. Sige ah. Si kulang na birthday na. Go! Happy birthday, Action Boy, kay Van from Raymond Segal Jr. Ambot sino nga Van? Basta si Van. Vanessa, gura. Base. And happy first birthday man kay Baby Sofia, kay Henrik Esteler, kag sa Birthday in Heaven ni Action Boy, kay Lola Maura Gabayoyo, from Ate Cherry Esteler. Happy birthday! Happy birthday! Kagawa Dulay Barahon, good morning. Josefa Cabrera, May Cautebardo Eugenio, kay Nilda Antipona, Rona Pilada Luwes, good morning. Sige. Okay, kita? Kaya sa atin mga kasya, nagpamati subong nga aga. Kasi siya details na may isa-isa, no? Good si morning. Kagawa Melchor Rumbines, wala nagpasalamat. Sige padala ko sa yes, face mask. face mask. Kita mo sa post niya, nakapost siya. Friend ka mo? Yung sa post niya, isok-sok lang sa mga ni Mrs. niya. Sige. Sa 100.5 dira sa Alagad Radio, good morning. Yes, good morning. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon, ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon